Lawigiat thu kipatna pen Mualbem khua pan hi ci ahi ve. Mualbem khua panin ah ngaknu khat khup mu behte ci ven. Tangval nih in ngai ci. A ngaih tak ciangah ngaknu nun pen a khat zaw pa ngai zaw in a khat zaw pa heh thuam a cih pa ngai lo zaw ci. A ngaih loh zawk pa in ah ni khat ni in ah Mualbem khua misih galna om in ah misih kiguina nidihna khat a om in ah tu lai-ah tu a heh thuam a ngaih loh zawk pa in ah a ngaih zawk pa tu misih phual ah thau tawh kaplum hi ci. Tua kaplup tak ciangin ah hih ci bang ni hehna i lungkim lohna pen dan kikaplum kithatlum ziauziau leng hoih luaih te ci in ah, ukpi makaite in ah thu hong vaihawm in ah kuamah i kihtak lau nading in ah a liau zawh loh ding ci in mah na mahmah a sang pen liau dan na ei a in Lawigiat thu ciang Kawlpau hi le pen lutat muh ahi ve, lutat muh. Tu in ah Lawigiat mithatte maw, Lawigiat gam ni cih tu pan a thu, Lawigiat thu piang hi ci. Aw, tuma in pen, tuma in hih dan a mi kithat khong om ngei khol lo ei dia ka cih om zongin ah tu bang thukhenna, thukhunna om nai lo suak dei maw, tu pan a Lawigiat tua kipan hi Lawigiat ong piang. Lawigiat kigam dih ci maw, mi that zenzen le maw. Aw.